teman-teman. Wow, ada temukan benda-benda yang berlumpur. Widih, banyak sekali. Wah, ternyata ini mainan berlumpur. Wow, sangat berlumpur sekali mainannya. Ayo teman-teman, kita kumpulkan semua mainan berlumpurnya. Setelah itu kita bersihkan ya. Nah, di sini sudah ada wadahnya teman-teman. Nah, ayo langsung saja kita kumpulkan. Wow, lihat di sini ada mainan motor-motoran sepertinya. Wow, banyak sekali mainan berlumpurnya. Widih, mainan palu sepertinya. Wah, ini mobil apa ya teman-teman? Wow, widih, sangat kotor berlumpur. Wow, oke, mantap sekali. Wah, di sini ada mainan karakter. Wow, karakter apa ya barusan? Widih, wah, ini mainan apa teman-teman? Wow, berlumpur. Widih, berlumpur semuanya. Nah, yang terakhir, wow, mainan tembak-tembakan. Oke, semua mainan berlumpurnya sudah terkumpul semua. Sekarang ayo kita bersihkan. Let's go. Ini berwarna biru. Nah teman-teman, langsung saja kita bersihkan mainan lumpurnya. Wah, ada mainan apa ini teman-teman? Wadidaw, ternyata ini mobil truk molen teman-teman. Wow, mantap ya. Oke, nah, lanjut kita bersihkan ini. Widih, widih, ini mobil balap. Wow, keren. Oke, kita bersihkan ini ya. Widih, widih, ini bulldozer teman-teman. Wow, mantul. Bersihkan ini. Wah, di sini ada mobil truk tangki. Wow, keren. Oke, bersihkan ini. Wow, mainan apa ini teman-teman? Hehehe, ternyata ini mobil dump truk pasir. Wow, mantap. Oke, lanjut ya teman-teman, kita bersihkan ini. Widih, widih, di sini ada mobil ambulansi. Wow, mantap, ambulan emergency. Oke, bersihkan ini ya teman-teman. Wah, ada mobil beko ekskavator. Wow, mantap. Oke, kita bersihkan ini. Wah, mainan apa ini? Ikan. Wadidaw, ini kereta api lokomotif. Wah, mantap teman-teman. Oke ya, sini. Wah, apaan ini teman-teman? Wah, ternyata ini topeng Kapten Amerika. Wow, mantap. Warna biru topengnya. Oke, kita bersihkan ini ya. Widih, widih, di sini ada mobil bus telolet teman-teman. Wah, mantap. Oke, nah kita bersihkan ini. Widih, widih, ada tank baja militer.
Wah, kendaraan lapis baja. Widih, mantap. Oke, lanjut ya teman-teman. Kita bersihkan ini. Wehehe, di sini ada palutor. Wow, palu superhero. Wow, hebat. Oke, scan ini ya. Widih, lihat teman-teman, di sini ada mobil truk sampah. Wow, mobil kebersihan. Oke. Nah, kita scan ini teman-teman. Wow, seperti mainan pesawat. Wah, beneran teman-teman, ini pesawat jet tempur. Wow, keren sekali ya pesawatnya. Oke, scan ini. Wadidaw, ada panda. Wah, mainan hewan, lucu sekali. Oke, nah ini mainan apa ya teman-teman? Wow, ternyata ini mobil traktor. Wah, traktor sawah teman-teman. Widih, mantap. Oke, kita bersihkan ini. Widih, ternyata ini mobil pemadam kebakaran. Wow, fire truck. Oke, scan ini teman-teman. Wah, di sini ada mainan tembak-tembakan. Wow, mantap, panjang sekali tembak-tembakannya teman-teman. Wah, tembak-tembakan mainan. Oke, yang terakhir ini teman-teman. Wow, ternyata ini kereta api cepat. Wow. Oke, mantap. Nah teman-teman, semua mainan lumpurnya sudah kita bersihkan semua ya. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.